Hana mupeue pih. Hai. Maté ka meutuléh. Lôn droeneuh mandum nyoe. Sigohlom tanyoe lahé, gohlom geupeugét alam lé Allah, ka meutuléh lam ileumèe Allah, pajan maté, peue sabab maté ka meutuléh. Teuma ikhtiar geutanyoe beuna. Nyan hana masalah. Tapi bèk yo that-that lagèe yo hana mampu keudéh. Lagèe jinoe sekolah ditutup bolehlah. Laôt hana pakat tôp. Adak meudéh ijak u laôt uroe Minggu sigoe nyoe kon uroe-uroe laén meusaho keudéh. Nyoe keubijakan-keubijakan nyoe tacok lé peumimpin. Peumimpin punya keukuatan. Uroe nyoe bala nyoe bèk trok u Aceh, ho peumimpin ka. Mulai lam gampông keuchik. Pakai utak beuh. Beuna agama beuh. Peusapat ureueng mandum, peugah majlis taklim, berzikir, berdoa kepada Allah. Nyan tugaih tanyoe uroe nyoe peumimpin. Bèk gadoh ngon teken surat sidroe seupôt. Dumnoe bala gadoh pike kumpeuen sidroe seupôt. Bukan tidak boleh, tapi kenakan tidak kita utamakan agama. Allah yang memberi segala-galanya. Meunyoe uroe nyoe tanyoe toe ngon Allah, meunyoe uroe nyoe tanyoe taklid bak Allah, insya Allah, Allah akan hilangkan. Ata mandum Allah teungku, hana idin Allah hana trok teungku. Man tanyoe uroe nyoe até teuka laén that ka. Ka meupeungaroh ngon ata kafé deh. Ayo hana mampu yo. Teuma teungku hanjeuet taya, si geuyue yo, tapi bak yo berlebihan peurusan nyan. Uroe nyoe lôn kalon lôn baca situasi keujadian uroe nyoe. Peunyakét korona nyan trok u Aceh, kon atai Aceh, atai puwoe luwa lé ureueng Aceh. Meunyoe meunan, ureueng luwa nyan nyang woe luwa, jih karantina siat. Ho peumimpin ka, nyang woe-woe luwa nyan karantina, karena nyang sumber peunyakét awaknyan puwoe keunoe dum. Nyoe keujadian ku cit baca that, nyoe kon lôn fitnah. Rata-rata anggota dewan uroe nyoe dikhawatirkan pakon awaknyan nyang na teubiet u luwa. Nyang woe di Malaysia, nyan nyang keunong. Meunyoe nyang dasar beutôi-beutôi inoe teumpat gohlom teungku uroe nyoe. Nyang lôn teupeue gohlom hana sie basa hoax, hana sie istilah hoax basa bohong, peungeut nyang laén. Nyang teujadi sendiri dari Aceh sendiri gohlom na, keucuali nyang iba i luwa. Teujadi di Aceh tapi ata iba i luwa. Nyang keujeuet tanyoe tasikapi uroe nyoe. Taroi mata bak Allah teungku. Lôn yakin seuyakin-yakinnya Aceh geujaga lé Allah. Aceh geujaga lé Allah. Aceh geujaga lé Allah. Tapi tanyoe uroe nyoe sagai. Ada peugah droe pikiran lagi pikiran kafé dum. Maknanya, gadoh tapeubuet buet-buet nyang meulanggar agama. Lamma zalamu. Nyoe neuingat lam surah Kahfi. Pakon Allah geupeubinasa saboh kawöm? Lamma zalamu, ketika mereka berbuat zalim. Nyan kunci teungku. Makanya, tobat daripada kezaliman. Sama-sama tataubat. Bèk tanyoe teungku meutuah, ulok-ulok uroe nyoe dum. Até ka teutreun taeuet seumayang siat. Abéh taeuet hana lé teuka beubaih ka buet-buet maksiet lom. Nyang keureuja lam peumeurintah péng rakyat uet laju. Nyang fitnah gob fitnah laju, nyang suap menyuap jak ju lom, sabab hana lé korona, sabab hana lé peunyakét peubuet ju. Seolah-olah lam peumikiran droeneuh, 'oh watèe treun bala ka siat neukeubah maksiet, lé nyan neupeubuet ju lom, meunan peumikiran neuh. Bèk lagèe nyan teungku. Bèk ulok-ulok tanyoe ngon Allah. Tobat beubeutôi-beutôi tobat. Nyang ka-ka keuh. Hana manusia nyang beutôi. Hana manusia nyang memang beutôi-beutôi teupeulihara daripada dosa. Mandum na dosa. Tapi, jadilah dosa itu sebagai bahan renungan kekurangan kita masa di silam. Masa silam. Bèk lé keu-keu maksiet nyan. Nyoe teungku, trok hana trok keunoe u Aceh. Wabah nyan idong hana idong i Aceh. Jawabannya bak geutanyoe ureueng Aceh. Ingin korona wabah nyan beulagèe i Cina? Ingin korona nyan i Aceh beulagèe di luwa Aceh? Peubuet ju maksiet lom. Bèk neupiôh-piôh. Jumat neujak, seumayang limong watèe neujak, neuteubiet nan lagèe sa buet neuh lom. Nyan neupeubuet ju. Inoe neuklik i meulasah, neuklik i meuseujid, neuklik teungoh malam, i lapangan buet ngon PKI santeut. Neupeubuet ju bèk neukeubah-keubah lé nyan. Beumeunan akai neuh. Nyoe pakon lôn peugah meunoe teungku. Padahai tanyoe sama-sama, kiban cara tanyoe tatobat. Mandum bak babah tobat. Kiban nyang geukheun tobat teungku. Nyang geukheun tobat hana lé gisa bak buet maksiet nyan. Nyan tobat. Bak tobat ureueng-ureueng gampông taeudum nan, ureueng kota na cit, takeuneuk peunikah aneuk, sôk tupi meusigoe minggu. Jak meuseujid meudua goe, meunyak jeuet peunikah aneuk. Alèh nyan lagèe sot lom geupeugöt droe geuh. Nyoe bèk meunan tanyoe ureueng Aceh, ka sép teuntra Allah, Allah kirém tsunami teungku. Jadilah pelajaran, nyoe meunoe atai tanyoe. Hana deuh. Putra nyang hana deuh. Hana deuh bak mata até geutanyoe nyang bahwa virus itu tentara Allah. Hana deuh bak geutanyoe nyan. Padahal dikala até geutanyoe geubuka lé Allah, deuh virus corona itu tentara Allah. Karena kesombongan yang pertama diakibatkan oleh pemimpin Cina, hayeu that ipeugah droe, geukirém tentara Allah. Hana rayeuk geukirém nangku keumeun hana taeu, tapi binasa mereka akibat kesombongan mereka. Meunan di tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Na teuingat that nyoe seujarah lôn ulang beuôt teungku. Óh watèe syariat Islam itamong keunoe u Aceh, jeuet-jeuet sagoe meutuléh pamflet syariat Islam, tegakkan syariat Islam secara kafah, kafah, kafah. Jeuet-jeuet sagoe tameh meutuléh, meutuléh sagoe nyoe sagoe jih. I peumimpin mubeuôt hana peureumeun keu amar ma'ruf nahi mungkar. Merajalela kemaksiatan, maka kebenaran itu, Islam itu akan hancur oleh kebenaran Islam itu sendiri. Islam kon peugah-peugah, peubuet. Hana peue tapeugah syariat Islam secara kafah, secara kafah. I lapangan buet na kafah, peue hana? Nyan nyang peunteng. Peugah haba ticém jeuet di. Tiong takreh lidah hai jeuet. Aneuk kaboh, aneuk kaboh. Tiong jih peugah haba. Bèk haba uroe nyoe lé. Buet. Meunyo Allah ridha keu geutanyoe, meunyo geuteurimong doa geutanyoe, geupeujiôh bala malapetaka dan taeun lé Allah keu Aceh nyoe. Nyang ka na padum droe bah nyan bèk lé meutamah. Insya Allah, lôn yakin seuyakin-yakinnya. Dubna yakin, hana ragu mubeuôt pih Allah akan jaga. Kenapa? Sabab neupeugah lé Allah, neubinasakan saboh kaum lamma zalamu. Ketika mereka berbuat zalim. Meunyoe hana teupeue zalim, hana trok ata nyan teungku. Teuma meunoe, meunyoe ka geubi keu ureueng zalim, nyan mandum dikeunong. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Beuyat keu saboh azab dan bala nyang geujok lé Allah. "La tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Óh watèe geubi bala kon khusus keu ureueng peubuet maksiet, bandum dikeunong teungku. Nyang keujeuet uroe nyoe sama-sama. Lé keuchik lam gampông ka jeuet seumiké keu agama beuôt. Peusapat ureueng-ureueng masyarakat gampông peurunoe ileumèe agama keu masyarakat, manyak ituri Allah, manyak yo keu Allah. Dikala manusia nyoe ka yo keu Allah, maksiet teungku meutuwah ka meutheun, walaupun na han lé seubeurapa, karena ka meurasa yo keu Allah. Meurasa Allah meumantau, meurasa azab Allah sangat peudih, meurasa maté nyoe akan hadir. Maté akan trok, akan geutanyong soal pertanyaan dalam kubur, Mungkar wa Nakir. "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Meunyoe uroe nyoe i donya han taturi Tuhan teungku, bèk neujak lumpoe jeuet neujaweueb. Saboh rasio lôn peugah mantong. Aneuk SD teungku. Gohlom ituri aleh ba ta sa. Tacok huruf hijaiyah tatipèk bak bintéh. Tayue tunyok bak aneuk, "Neuk, aci tunyok teuh ta, neuk." Teuntèe teungku han itu'oh tunyok pakon, hana ituri aleh ba ta sa. Meunan sit tanyoe uroe nyoe. Dikala Allah hana taturi, até geutanyong, "Man rabbuka?" Bèk neujak lumpoe jeuet tajaweueb teungku beuh. Jangan anggap remeh. Neupiké uroe nyoe hana peue-peue meumasalah teungku. Ileumèe donya, gohlom maté teuka hana pakèk lé. Ileumèe dokto meuseujih, tuha teuka sakét-sakét, hana pakèk lé ileumèe dokto nyan. Gohlom maté teuka hana pakèk lé. Tapi meunyoe ileumèe akhirat, "Man rabbuka?" Maté teukon ka, inan pakèk. "Man rabbuka?" Lam kubu pakèk, lam padang mahsyar pakèk, ateueh titi bak pintoe titi pakèk, sampai meurumpok ngon Allah pakèk. Tapi uroe nyoe kita sepelekan. Ilmu sikula nyan leumboi sa. Ya, takot hana gaji, hana masa depan. Ilmu masalah akhirat disepelekan. Bukti, meunyoe jak beuet hana, biasa mantong. Hanjeuet dihafai teungku meutuwah rukon limong, rukon Islam limong, biasa mantong. Hanjeuet hafai Pancasila, meumasalah bak sikula. Ini bukan tidak boleh menghafal Pancasila, nyan dasar negara tanyoe, tapi bak ata leumboi dua tapeuduek leumboi sa, bak ata leumboi sa ka tapeuduek leumboi dua. Karena hana ileumèe keuh ureueng hana yo keu Allah, ban hana yo keu Allah, peubuet buet zalim, ban ka tapeubuet buet zalim, treun bala. Nyoe penyebab teungku. Meunyoe meunan beutateu'oh pakon, pakon, nyan beupeunteng that. Meunyoe kheun ureueng nyoe putra, menghindari lebih baik daripada mengobati. Tahindari bèk keunong peunyakét leubeh gèt daripada tapeuubat peunyakét ka keunong. Maknanya, sumber malapetaka, sumber wabah, sumber, sumber, sumber akibat ulah manusia ketika berbuat zalim, Allah kirimkan tentara Allah. Preh uroe nyoe di Aceh. Meunyoe peumimpin-peumimpin di Aceh uroe nyoe hana pike keu agama, peumimpin-peumimpin di Aceh uroe nyoe pike keu pruet droe sagai, halal menjadi haram, haram menjadi halal, preh akan keunong tangeut mandum ukeue. Han mustahil, Teungku. Karena geupeugah lé Allah keudroe geuh, "Lamma zalamu," geupeubinasa saboh kaum nanggroe karena zalim mereka itu. "Wa ja'alna li mahlikihim mau'ida," dan Kami jadikan waktu tertentu untuk membinasakan mereka. Ka geupeuteuntée watée lé Allah. Nyoe keuh watée baroesa, nyoe ka tamong watée nyoe. Watée nyang ka uroe nyoe taalami lé tanyoe, nyoe ka meutuléh bak azali Allah. Sigohlom Allah geupeugét donya ka meutuléh atra nyan. Tinggai tahadapi lagée geutanyoe uroe nyoe. Oleh karena demikian, karena bak manusia na ikhtiar, buet nyang geupeujeuet lé Allah bak geutanyoe hana tersentuh deungon Allah nyang peubuet geutanyoe. Makanya lé geutanyoe geukheun ikhtiari, na ikhtiar bak geutanyoe. Oleh karena demikian, mari sama-sama supaya Allah jangan binasakan kita. Lôn sabe lôn peugah, Teungku, lôn ajak, dan kata-kata sabe-sabe lôn ucapkan kadang-kadang walaupun keras di ujung perjalanan dakwah ataupun pidato lôn tuan. Mengajak semua, geutanyoe ayah-ayah, adoe-adoe, adu-adu lôn mabandum nyang seiman seakidah, kalau ingin bala Allah jauhkan, kalau ingin taun Allah jauhkan. Mari kita dekatkan diri kita kepada Allah. Itu satu-satunya jalan. Uroe nyoe ka ipeugah meusaboh nyan rhah jaroe. Nyan berwuduk, Nabi 1441 thon nyang ka u likot ka geupeugah, bék gadôh-gadôh wuduk. Óh watée ka gadôh wuduk, tajdid lom. Dikala wuduk ka gadôh, tajdid lom. Tajdid, meunyoe mantong wuduk meragukan, tajdid. Tueng seumayang nyoe lom. Sunat tajdid wuduk. Keupeue? Salah satu untuk menghindar malapetaka dan penyakit, salah satunya wuduk. Uroe nyoe barô ipeugah-peugah, mantong nyan, bék tuwoe meuwuduk, bék tuwoe rhah jaroe. Nabi 1441 thon ka geupeugah, itanyoe sagai hana tadeungoe. Ka taandalkan medis. Kon han jeuet tarhah jaroe ngon sabon, jeuet. Mana geupeugah Nabi geuyue seumayang ngon sabon? Ngon tueng seumayang nyan Teungku gadôh, ngon keusucian tuboh tanyoe gadôh peunyakét. Taeun han trôh. Nabi ka geupeugah jameun, itanyoe uroe nyoe barô taok-ok. Até ka han tahokong lé. Han tahop siblah lé kiban cara-kiban cara, barô tamubit. Bék tuwoe wuduk nak, bék tuwoe wuduk nak. Nabi 1441 thon ka geupeugah. Tanyoe sagai. Ulok-ulok. Beuet han tatem, sapeue han tatem. Taandalkan donya sagai, mita ju hareuta sampoe malam. Nyoe ka susah lom. Saka hana tamong u Aceh ka meuhai, nyang meukat-meukat uroe raya han jeuet meukat. Keupeue susah na sabe-sabe. Neumita cara mantong atra nyan neubeupinah lé Allah. Nyan mantong uroe nyoe, bék na peususah droeneuh, sabab putra nyang teupeususah hana nyan. Lagée jameun putôh tutu teuingat lôn idéh, ureuëng ka bloe kok meusén 2 kilo sapo. Nyang teupike tanyoe bék deuk, bék na hana pungkot. Rupa jih dua uroe ka tah lom, ka kirém lom, keupeue kok meusén 2 kilo sapo. Nyang keu keupeue sagai teuingat teuh. Jadi meudoa uroe nyoe, nyang mandum lôn yakin lôn. Lôn peugah sibacut seujarah di Aceh. Watée konflik Teungku, dikala ureuëng GAM, Langlée hana meuho jak lé, ka deuk, neubi lé Allah tsunami. Hingga ureuëng-ureuëng Langlée nyang ka deuk, nyang ka meudeurita, jeuet woe meusapat ngon peurumoh ngon aneuëk lom. Aceh Teungku luar biasa neubi jalan keuluar lé Allah. Nyoe meunan cit. Ineuk peuhabéh tanyoe dan konflik, seunjata, moto-moto tang iba. Padahai putra na prang. Tapi hana panco lé Allah. Allah jaga Aceh. Dari jameun keu jameun Teungku. Geujaga Aceh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tanyoe uroe nyoe, ureuëng Aceh, ulée tameukaphé dum. Kon ureuëng kaphé, peumikiran-peumikiran kafé dum. Nyoe ka jeuet mulai ju, duek rapat gampông, peugah that teungku-teungku, keuchik-keuchik, peusaho aneuk-aneuk muda, rangkul mereka. Dalam majelis taklim kita taubat kepada Allah nyang ka-ka keuh hana manusia nyang hana salah. Mari, salah satunya yang bisa menghilangkan wabak, yang bisa menghilangkan taun, Allah itu sendiri. Duek na keukuatan tanyoe hana Teungku. Hana keukuatan untuk tabendung teuntra Allah. Meusidroe hana lam donya nyoe. Malaikat sendiri hai geutheun beuntra Allah. Meunyoe meunan nyang bisa menghancurkan tentara Allah itu Allah sendiri. Meunyoe meunan, peutoe droe ngon Allah. Nyan salah-salah saboh jalan. I camat pih teukan keuchik bacut, beuna beuet tuha-tuha peuet lam gampông. Bék gadoh urusan peugét jalan, keupeue jalan teungoh waba. Tajak ngon tapak ju lé jalan na gét. Teungoh waba, teungoh teutamong péng. Kiban cara nyoe, kiban cara nyoe beutamong péng. Nyoe teungoh bala nyoe tahadapi. Meudoa, jih tapeugét cit, tapi bék nyan utama. Meunan si camat-camat, pari. Meunan si bupati. Mari agama, tapike bacut. Bék hana neusangkot paut ngon agama beuh. Mandum teujadi nyoe karena Allah jadikan. Meunyoe meunan, syarat deungon nilai agama. Bék beuh-beuh agama. Bék tanyoe berbicara uroe nyoe ka hana rhoh agama lé, hana rhoh agama, hana rhoh agama. Bék, bicarakan tanyoe ureuëng agama, bicarakan agama. Oleh karena demikian lôn mohon, melalui mimbar Jumat nyoe, Karena malapetaka, sumber malapetaka, sumber bala dan musibah dari Allah. Meunyoe meunan, kenapa Allah berikan bala? Kenapa Allah berikan wabak? Karena penduduk negeri itu zalim kepada Allah. Meunyoe meunan, kita berdoa kepada Allah. Ya Rabbi, ya Maulana, berikan hati-hati kami yang hina ini, ya Allah. Kamoe nyang na di Aceh nyoe, ya Allah, neubuka pintoe hati kamoe, ya Allah. Neubri hidayah dan taufik kepada kamoe, ya Allah. Memang nyan peunyakét Droeneuh bri, ya Allah. Han sanggob kamoe, cuma ikhtiar kamoe semampu kamoe berdoa dan berusaha. Tapi sepenuhnya yang menghilangkan wabak, Droeneuh, ya Allah. Berikan hidayah kepada kami, ya Allah. Berikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan juga masyarakat kami, juga pemimpin-pemimpin kami, Allah bukakan pintu hatinya. Pemimpin-pemimpin kami, Allah berikan hidayah kepada mereka supaya mereka berpikir kepada agama. Nyoe, wah, sama-sama tarok ie mata. Insya Allah, lôn teuingat saboh hadis, "La yajtami'u mala'un, fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Meudoa ramé-ramé deungoe. Lagée nyoe meusapat dalam masjid, uroe Jumat na geusöm saboh rahsia Allah, na watée nyang mustajab doa. Nyang keujeuet teuk watée geumeudoa lé Teungku Imum bék tawoe lé siat. Tameudoa sama-sama. Lam tanyoe takheun amin. Illa ajabahumullah. Doa ramé-ramé mustajabah di sisi Allah, leubeh-leubeh uroe Jumat, ureuëng syiek lôn berbahagia. Nyoe saya ka jak Jumat, jak meusa teulat. Woe meusa awai, nyang keu nyan peunyakét. Jak meusa teulat. Dong bak binéh pintoe pakon ka teubiet awai that, bék meuganggu gob hanjeuet teubiet. Nyang keu nyan urosan. Na nyang model pakon ka woe awai that deuk, ka tateupeue deuk pakon han tamita eumpeuen meunoe bék u. Bék deuk teuh. Nyoe Teungku, asai ka trok meuseujid ka gabu, asai ka trok meuseujid gabu. Meunyoe bak wifi, itôb wifi beungéh teuh. Tapi meunyoe lam meuseujid, na doa bék u ka brah-bruh, ka brah-bruh luwa. Malée meubék u tan, lôn dong meukarat-rat maté ureuëng. U luwa cit, aléh peubuet geuh. Nyoe jaga sama-sama. Jadi doa nyang lôn baca tanyoe hadis, itu hadis riwayat Hakim. Sama-sama tameulakée doa Teungku. Hana keukuatan bak tanyoe Teungku. Hana keukuatan. Beunyakin lôn ulang sagai teuk. Hana keukuatan bak tanyoe manusia. Walau kai peugah ubat keudeh. Hana keukuatan ubat nyan meunyoe hana idin Allah. Nyoe neumat sikrek tanyoe ureuëng meuiman. Insya Allah, lôn yakin seyakin-yakinnya. Meunyoe neutanyong, teukeudi neubuka até lôn, neupareksa, meu-0 koma sekian persen hana gundah, hana takot kepada corona nyoe. Kenapa? Yakin itu datang dari Allah, insya Allah, Allah akan jaga. Tapi tanyoe bék tapeubuet nyang melanggar peraturan Allah. Mudah-mudahan Aceh kita ini diselamatkan oleh Allah daripada wabah taun yang mematikan. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin.